Te añáttu honó uggúa baf ó nái, uggúa bái ó nái, uggúa modot gorí fare de éilla uggúa manúic ó nái. Ek attiyo sózon, duror attiyo sózon zará accíl, ítara kissú 2000, 5000 diyé, ín añáttu ki 2 bosóror mazé aitte aitte kiliyar furai giyé. Añí ehón kiyár hañsé saiyó no farir, ar kiyá no der. Te hétolla bóli añí aiccí de, onorar hañsé ekkán rikuwes gorí de, ek tiya faro, dui tiya faro, honó Allar bonda táile añáre ekkán modot gorí faille beci behétor óibo. Añáttu uggúa gura fua asé, e fuar usílaye onora saiyóre añáre ekkán modot gorí faille beci cúkuriya óibo. Toi ar añár zibá bou asé, bou yó sizar goráiya. Prai íballa yó 2020 mazé añí 1,20,000 tiya moto hóssa goijjí, feçor mazé tiumar óilde. Te añí beci hostor mazé, beci hosahái ói giyói. Hétolla onorar hañsé aiccí de. Te añí tók de dabai goijjóm, añí ehón háite loite uddá beci hostot fori giyói. Buijjó né? Te hétolla bóli aziya fesaror bekibá diyé de ek bosórottú beci, añí íba loi aró honó hazot no nizar, honó haz gorí no farir, bekibá añáttu fore fore laga raká fore. Añár fiçor darattú ful gorí óre bekkúa diyé kinnir mazé. Te ar hétolla bóli añí honó haz sormo gorí no farir.